Mulai iwak ni mulai nang halus sampai nang ganal, ulahan Tuhan barataan. Ayo. Nah, diulahakan semuanya keperluan kita ini diulahakan sampai bayi yang ada di dalam parut. Mun kita hitung-hitung lah, urang batianan tu nah kakanakan dalam parut tu kaya apa inya bahinak. Padahal urangnya halus nih, tapi hidup. Alahnya nang tuha-tuha nih buat di drum. 5 manit gin. Aturannya nang tuha nih kuat. Dipikir-pikir itulah. Buat dalam drum mantis, bisa ditianakan di drum. Tukupi 5 manit, 5 manit aja gin, kira-kira 5 manit. Saku. Ih, mata nari pilik-pilik lagi, maangkat tangan kada kawa lagi. Ih, busak-busak kada betahan. Kakanakan tu nah 9 bulan bayi kita nih asalnya, bakal ingat pang bulan dia. 9 bulan, nang jadi bebinian tu kasian jua lah. Ih, maras bebinian nih, mudahan masuk surga barataan. Ih, kasian ikam melihat bini lah, mulai batianan bini kita tuh, liurnya saraba salah. Ih, ada urang baaruhan mengganang, ada kah aja mambariin. Ini urang batianan ini model pian, ada urang batianan nang baaruhan nang jiran ini sambil di kakatahuan nih kada mancik urang batianan pang buhan dia. Kalau pang di daerah di jiran ini berapa ikung nang batianan, kada katahuan kawan abut kina. Apa jar kawan mendata urang batianan, kada jar kalau ada urang baaruhan bari, bagusnya pang itu cuma berenai mendatanya. Kena abut pulang, viral pulang. Di jiran kami ada tujuh urang nang batianan. Ya, harau nah. Artinya mun baaruhan julungi nang batianan tu. Kita kada biasa pang buhan dia. Ujar babinian nang batianan. Guring, laki saruan. Ini kada guring bini nang batianan ni, nang mangidam ni. Kalau ada mambarakat. Padahal nang masakan nang di higa rumah tu nah, lagi inya kada batianan, kada mamakan. Anu kada salira aja masakan sidin tuh. Bilang batianan bisa basalira banar. Han, inya ganjil urang batianan nih. Banu handak makan buah apal, handak makan dalima. Nang gair banar makan kapala laki, daur. Ih. Oh, tatawa Guru Andi. Nang mancita nang sugih Guru Andi. Nang di rumah aja biasa. Hah, artinya napa diandak Tuhan tuh pas aja. Pas haja sudah nang kaya kita ni gila, ayo ja. Bila sapat kisah apa ngalihnya. Bila urang matari timbang, itu aja. Penting sembahyang tagawi, mangaji, sugih itu sudah. Itu sudah sugih kita sebenarnya. Amun sudah mengerti dan paham dengan ilmu agama, nang ini nang pas kita ni banu salah manafsirakan. Anu bubuhannya aja hartaku ni kan babarakat saku. Ngapa aja nang kawan? Anu kan batambah tarus. Hah, kita memandang berkat itu bertambah. Nah, ini nang kaliru kita menilai nang babarakat nih. Duitku ni aja bertambah tarus, bertambah babarakat ja. Nang bujur babarakat tu bukan bertambah. Duit itu diberi Tuhan, sawatlah menggunakan kebaikan. Itu nang babarakat. Biar kada banyak. Ni batambah tarus, babarakat ja duitku ni ja. Mun pamalar jua, nyata ai. Iya, kapala iwak karing, tahan setengah bulan sabigi semalam, napa? Dijarangnya wara, nah, banyunya wara, angkitnya, kuahakannya. Tapi bila diuji susah, bisa tahan. Mun diuji duit banyak, bisa kada tahan. Guru Andi ai. Jadi Tuhan bagus nang sederhana, nang kaya ini Guru Andi ai. Nang panting saminggu bakumpulan nang kaya ini. Saminggu bakumpulan. Apa bakumpulan nang kaya ini? Kaina di akhirat hanya tahu hasilnya. Sakali duduk nang kaya ini nah. Andai kata dijahirakan Tuhan pahalanya, sampai mati kada habis mamakannya. Cuma mun dijulung di sini, sanapa jua tatinggal. Baik sugih di akhirat Guru Andi pada sugih di sini, ya lah Guru Andi. Maka di akhirat itu sugihnya maling kadada, makan tahu makan tarus, kadada ka WC. Sini biar nyaman makan, bapikir ka jamban. Coba ya kita ka jamban, salawar nang kuning. Coba aja. Noh, nyaman makan deh, oh, sampai nang, oh, bacigu sawat makan nah. Kanyamanan, imbah makan apa? Bapikir tu, mun kada katilang ka jamban dua aja urusannya. Jadi lagi kan dipikirakan lagi, kanyang sudah. Tapi kalau di akhirat, kadada lagi nitu. Makan lah tarus, bapaluhan, bau harum. Wah. Ayo Guru Andi. Di sini bapaluhan. Kakanakan kasihan. Siup. Ih, apalagi kita bakas balingai, basinglit. Kakanakan kapit di katiak itu nah. 5 menit ini mangapit kada sana lawas. Lapas lagi kuning matanya ada badahak. Paling tidak kita, tujuan kita isan di akhirat. Ini masih randah mun urang mengaji tasawuf. Handak upah di akhirat ini masih di bawah lagi, masih berharap lawan makhluk lagi, karena akhirat itu makhluk. Urang nang sudah ma'rifatnya bujur, baamal nih, ulun kada handak surga jadinya, ulun handak lawan pian aja. Karena jadinya di akhirat lawan di sini sama ai, sama inya mamadahakan. Di sini janya pian jua nang mambarii. Di akhirat pian jua nang manjulungi. Kalu pang di akhirat tu ulun ampunya, kada jua. Di sini nang disambah, nang diitihi kebaikan pian. Di akhirat dijulungi surga, ya kebaikan pian. Nang baik tu janya pian, lain surga. Nah, ini nih, anu kelasnya tatinggi lagi durian dia ini, tabagus ini. Baya sumbahyang barajin, rajaki bila kada tapi lancar. Ka majlis taklim rajin, rajaki kada tapi lancar. Napa kisahnya? Tu nang di higa rumah tu ka majlis kada apa-apa, misalnya nih sumbahyang kan, maka badugui, basugih. Sahari nukar kandaraan, isuk nukar mobil pulang, isuknya mambaiki rumah pulang, isuknya tulak umrah pulang, isuk, apa kada ada kisah sama sekali. Di mana? Satu, kita mangaji bukan mencari duit. Dulu, supaya bujur tujuan kita. Kita menuntut ilmu ni bukan karena handak minta upah di sini. Kita manuntut ilmu, sembahyang, kadada upah di sini. Amun kita minta upah di sini, dijulung Tuhan di akhirat parai. Bini babaya panas tilam, berangkat pulang, usaha di mana-mana, han pulang. Tu gin babinian handak badua sugih barataan. Imun sugih laki kita bajinak di rumah bujuran tu. Ya, Guru Andi, Guru Andi nih, jangannya sugih, kan jangan bagana di majlis ini, bisa di Singapura sidin. Ada tu bataha, batu bara, nah, batu hijau, batu kuning, jamrud ni akur Guru Andi ai. Ayo, nah, kita menuntut ilmu, kita baamal, baibadah bukan karena kehandakan di dunia. Kada. Kita menuntut supaya satu, diridai oleh Allah. Yang kedua, supaya itikad kita bujur lawan Tuhan. Karena kita dahulu sambahyang handak minta puji, dahulu lagi kada tahu. Iih, baya imbah kawin lah, mintuha panyambahyang, lalu mamuntalai kabuntalan tapih jua. Mintuha tu biar kada usah bapadah gin, malihat sidin nang kata panyambahyang, puntalan katahuan kaya lukah. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, al azizil azim, adada kulli harfin kutiba yuktab abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Sifat wajib bagi Allah Ta'ala yaitu ilmu. Ilmu artinya tahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lawannya jahil, artinya babal atau kada ingat. Mustahil ia babal, artinya mustahil Allah Ta'ala itu kada ingat lawan kita. Wajib Allah Subhanahu wa Ta'ala tahu, dalilnya, "Wallahu bikulli syai'in alimun," artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala jua yang mengetahui bagi tiap-tiap sesuatu. Sifat Allah Ta'ala ilmu, artinya Allah Ta'ala ini tahu. Tahunya Allah Ta'ala ini baik pun nang di luar ataupun nang di dalam tahu sidin. Baik pun nang di luaran kita, nang kita suaraakan, nang kita gawi, dan juga nang di dalam hati, termasuk rahasia kita. Babidakah Tuhan tahu nang di luar lawan di dalam? Kadada perbedaannya. Allah Ta'ala itu kadada babida, baik pun di bawah tujuh lapis langit, di atas tujuh lapis langit, di bawah tujuh lapis bumi, nampak samunyaan dalam pengetahuan Allah. Bukti Allah ini alim, bukti Allah ini tahu, cukup kita melihat alam semesta ini. Sidin maulahakan langit rapi dan tertata. Bukti sidin alim tuh, kawa maulah langit. Kawa kita melihat bukti Tuhan alim. Sidin kuasa maulah langit, sidin iradat, sidin kuasa maulah langit begitu rapi dan indahnya. Mun kadada ilmunya, kada kawa baulah-ulah. Kita lah contoh memudahakan paham. Tukang baulah rumah, mangatahui tukang itu ahli dan bailmu, rapi ulahannya, sambungannya haja kada kelihatan, jar ya lah. Berarti ilmu sambungannya tuh ada di tukang tadi. Begitu juga kita melihat langit, bumi, dan barang di antara keduanya, apapun yang kita lihat membuktikan, manampaiakan, mangisahakan kealiman Allah. Mun kada alim, kada kawa baulah-ulah sidin. Maulah manusia, asalnya kita nih berapa juta manusia kada mau sama muha. Heyo, ahlinya tuh membuktikan Tuhan tuh ahli. Kada nang samanya, mun mihirip ada guru Andi, mihirip guru Andi ya. Cuma mun sama kadada. Padahal tuangan kambar dua sakali kaluar, ya kam. Tuangannya di situ jua, banyunya nang itu-itu jua guru Andi. Tapi mirip aja. Mun sama kada, dan seluruh di Banjar di mana kada nang samanya, lebih halus lagi. Allah Ta'ala sidin manandakan alim bersifat ilmu, ujung jari ini aja nih kada sama nih. Napa wahini chip ngarannya? Nah, urang beulah KTP itu nah, cak, kelihatan muha kita. Kadada sama, jaka sama tarawang dua gambarnya timbul. Seluruh dunia nih, kada nang di Indonesia aja. Nih, urang ini aja nih. Ayo, mun kada alim sidin kaya apa? Mun kita camuh guru dia. Kada sawat banyak, 10.000 gin maulah bisa nyanyuk. Kada nang gambarnya nyanyuk, kita nang nyanyuk. Begitu Allah Ta'ala. Nah, di ujung jari ini aja ada kicap ya. Timbul muha kita alamat. Nah, urang asing mancap jua kaya ini, gambarnya timbul, kada mau tarawang dua, kada mau. Hanya di batas ujung tunjuk jeriji ini aja, nang RCTI oke ini nah. Kawa membedakan, yo. Ayo, hebat lah. Artinya membuktikan bahwa Allah Ta'ala tuh dasar beilmu, dasar tahu. Nah, mun kita sudah ada percaya dan yakin bahwa Allah Ta'ala itu beisi ilmu, nang di dalam hati ini tahu Allah. Semunyaannya keperluan makhluknya nang ada di alam semesta dijulungi Tuhan, baik manusia, binatang, tumbuhan, ada semuanya lengkap, tersusun rapi sidin maulah. Ada keperluannya barataan nang apa aja, tahu sudah. Lalu kita berdoa, ya lah. Kita berdoa, biar kada berdoa, tahu aja Tuhan dalam hati kita nih. Biar kada berdoaan tuh, kada usah baucapakan. Lalu pertanyaannya, apakah berdoa nih mamadahakan hajat kita kah lawan Tuhan? Mun kada kita baucap lah, ya Tuhan tahu lah. Kada. Biar kada berdoa, Tuhan tahu. Kada usah harus berdoa, "Ya Allah, ya Rabbi, mudahan sugih. Ya Allah, ya Rabbi, mun rumah ganal." Kada usah berdoa kaya itu. Tetap Tuhan tahu. Apakah kita kada harus berdoa lagi? Ya, Tuhan tahu pang jar. Baik sambahyang, bawirid di langgar, kada berdoa lagi sidin. Ngapa ai, sifat 20 aku mengaji di sidin. Biar kada badaduaan, Tuhan tahu jua. Nah, dilanjutakan dahulu itu keyakinan di dalam hati. Kanapa kita disuruh berdoa? Biar kada berdoa, Tuhan tahu ai. Cuma kenapa jadi disuruh berdoa? Satu, berdoa itu adalah ibadah, nilainya berpahala. Tuhan handak maulahakan kita pahala. Jadi berdoa tuh nya ada jua kan, anu, napa nih model makrifat tinggi sudah kami nih jar. Ngapa aja kawan? Oh, sebedaduaan lagi kan. Nang di dalam hati ini Tuhan tahu. Bujur ai, cuma disuruh Tuhan kada maasi andika. Nah, ini nang kada maasi, pintangan kada maasi disuruhnya nih nang. Nang kananya. Lalu kita berdoa. Apakah doa kita ini hanya kita berdoa lalu Tuhan tahu? Biar kada berdoa, biar kada berucap, tahu ai sidin. Kenapa kita mengucapakan, "Ya Allah, ya Rabbi, salamatakan ulun, hindarkan dari bala musibah, salamatakan dari bahaya, mudahan ulun senang hati, gembira, banyak baharta, sihat, baibadah, baamal." Doa macam-macam nih bentuknya nih. Satu, kita berdoa diberi Tuhan pahala. Yang kedua, kita menampakkan diri kita sebagai seorang hamba. Kita ngaran urang la haula wala quwata, kada badaya dan upaya. Bamuhun ai lawan sidin. Kalu pina berkat doa kita dikabulkan oleh Allah, bukan doa kita yang kabul. Umpama, umpama berdoa kita malam, "Ya Allah, ya Rabbi, mudahan barajaki." Isuk tang datang rajaki. Barang nang kadada awahan payu, ada nang manukari. Nang kadada awahan, nang sapida buruk sama sakali, timbul, "Mang, sapida pian ulun nukari ni," jar. Ai, bakakarasan ni manukari ni. Napa jar kita berdoa? Jangan sekali-kali beranggapan, "Doaku ni harat jua sakalinya," jar. Nah, jangan beranggapan doa kita nang kabul itu, jangan. Kanapa jadi jangan beranggapan doa kita? Karena ketentuan Allah Ta'ala tuh sebelum adanya kita sudah itu sifat iradat tuh. Doa tadi pang hanyar haja. Dan doa kita adalah sebagai permohonan kita seorang hamba kepada Allah, bukan doa kita ngini harat, kada. Kada, cuma disuruh banar ai. Cuma kebetulan biaya badoa nang diinginakan lakas kabul. Bukan doa kita nang harat, tapi yang harat adalah tetap Allah Ta'ala nang mangabulakan. Kenapa kita berdoa? Disuruh tadi pang. Kenapa masih disuruh? Diupah sidin pang. Nah, umpama pang berdoa pulang, berdoa lawan Allah Ta'ala, pina kada mau kabul, satahunan berdoa sudah, baamalan sugih marina ai, jangan mambaiki rumah, hambin patah kada tabaiki, tatian kada kawa nukar. Maka badoa bahimat nih, sambahyang rajin, ka majlis taklim rajin, ada dalam hati. Napa Tuhan? Ulun ni sambahyang rajin sudah wahini. Di semalam kada tapi panyambahyang, pina capat haja batukar barang, pina banyak baduit haja, banyak ka majlis taklim, umah bauyuh, pina basakit nih, napa nih kisahnya nih? Kisahnya napa? Oh, urang nang sudah maamalakan sifat 20, baya sumbahyang barajin, rajaki bila kada tapi lancar. Ka majlis taklim rajin, rajaki kada tapi lancar. Napa kisahnya? Tu nang di higa rumah tu ka majlis kada apa-apa, misalnya nih sambahyang kan, maka basugih, basugih. Sahari nukar kandaraan, isuk nukar mobil pulang, isuknya mambaiki rumah pulang, isuknya tulak umrah pulang, isuk apa kada ada kisah sama sakali. Di mana? Satu, kita mangaji bukan mancari duit. Tadahulu, supaya bujur tujuan kita. Kita menuntut ilmu ni bukan karena handak minta upah di sini. Kita manuntut ilmu, sembahyang, kadada upah di sini. Amun kita minta upah di sini, dijulung Tuhan, di akhirat parai. Rugi kita. Di sini ha dipadahakan urang sugih, baik di akhirat. Bah, kucing kurapnya jua nya. Ih, sadih jua sakalinya. Ai, kenapa dia maka rajin sembahyang? Ai, minta upah semalam di sana. Lalu diubah. Kita sudah tahu bahwa Allah Ta'ala itu bersifat ilmu, sidin tahu lawan keadaan kita, mungkin ja kita baisi sangka baik. Mun kada disugihakan Tuhan ni kira-kira bagus, soalnya mun disugihakan Tuhan bisa daur, anu, ka Singapura, ka Turki. Ai, di rumah sajamannya, paling tidak kita, tujuan kita isan di akhirat. Ni masih randah mun urang mengaji tasawuf. Handak upah di akhirat ni masih di bawah lagi, masih berharap lawan makhluk lagi, karena akhirat itu makhluk. Urang nang sudah makrifatnya bujur, baamal ni, ulun kada handak surga janya, ulun handak lawan pian aja. Karena inya di akhirat lawan di sini sama ai, sama inya mamadahakan. Di sini janya pian jua nang mambarii. Di akhirat pian jua nang manjulungi. Kalu pang di akhirat tu ulun ampunya, kada jua. Di sini nang disambah, nang diitihi kebaikan pian. Di akhirat dijulungi surga, ya kebaikan pian. Nang baik tu janya pian, lain surga. Nah, ini nih, anu, kelasnya tertinggi lagi durian dia ini, tabagus ini. Bini babaya panas tilam, berangkat pulang, usaha di mana-mana, han pulang. Tu gin babinian handak badua sugih barataan. Imun sugih laki kita bajinak di rumah bujuran lo. Ya, guru ande, guru ande nih, jangannya sugih, kan hanya bagana di majlis ini bisa di Singapura sidin. Ada tu bataha, batu bara, nah, batu hijau, batu kuning, jamrud nang diakur guru ande. Ayo. Nah, kita menuntut ilmu, kita baamal, baibadah bukan karena kehandakan di dunia. Kada. Kita menuntut supaya satu, diridai oleh Allah. Yang kedua, supaya itikad kita bujur lawan Tuhan. Karena kita dahulu sambahyang handak minta puji, dahulu lagi kada tahu. Iih, baya imbah kawin lah, mintuha panyambahyang, lalu mamuntal ai kabuntalan tapih jua. Mintuha tu biar kada usah bapadah gin malihat sidin mangganti panyambahyang, puntalan katahuan kai lukah. Ujar mintuha ni jarang ditakutan lawan dia, aku katahuan mintuha, buku tu katahuan mintuha. Anu mamuntal tapih tu katahuan bujuran tu, kita ni lah jarang batapih. Belang bamintuha urang panyambahyang, umpat panyambahyang, lihati ja. Canggung urang dia, kada usah bapadah, maningau mintuha, diam sudah ni. Kada bataha. Nah, katahuan tahu dah. Nah, dahulu kita baamal, baibadah supaya dipuji urang. Oh, sakalinya itu salah. Kadang-kadang kita basadakah batambah harta, basadakah batambah harta, makin basadakah makin basugih. Baanggapan bila basadakah sugih ja. Ni aku contohnya ja. Maka dasar bujur sidin ni baya mambari urang baduit. Lalu bakisah ai lawan kawan, kam jaman basadakah basugih, contohnya aku. Lalu kawan ni basadakah kada lillahi ta'ala lagi, handak sugih. Supaya kawan tadi basadakah sugih, basadakah tarus ai jua urang dia. Baya basadakah satahun kada datang sugih. Tahun nang kadua, up sidin. Anu kada mampan kajian di sidin. Nah, kanapa? Tujuannya handak di sini. Nang bujur basadakah tujuannya pabila upahnya di akhirat. Mun dijulung Tuhan di sini pang tarima. Cuma nang di sini lain upahan. Di sini dasar kebaikan Tuhan. Kadada upahnya. Kita banar ai maanggap-anggap ini kebaikan. Kada. Dasar Tuhan tu baik, kada marga napa-napa. Nang kita dijulungi Tuhan duit, dijulungi Tuhan ilmu, dijulungi Tuhan awak, dasar sidin baikan. Cuma kita banar ai maanggap-anggap ni barakat aku manuntut ilmu ni jadi sugih ni jar. Kada, kita jangan sakali-kali mancari upahan di sini. Diubah. Kita misalnya lah, contoh misalnya, kita manuntut ilmu, basadakah rajin, Handak supaya diganjari Tuhan sugih, napa kawan tadi sugih. Padahal kaya itu jua, nang diubah ni niat dalam hati banar ai. Kadada kalu pang bila niat, aku upahnya di akhirat haja, balapah kita kada jua. Hanya manyatil hati kita, tujuan kita bujur, paling tidak kita tujuan kita isan di akhirat. Ni masih randah mun urang mangaji tasawuf. Handak upah di akhirat ni masih di bawah lagi, masih berharap lawan makhluk lagi, karena akhirat itu makhluk. Urang nang sudah makrifatnya bujur, baamal ni, ulun kada handak surga jarnya, ulun handak lawan pian haja. Karena jarnya di akhirat lawan di sini sama ai, sama inya mamadahakan. Di sini jarnya pian jua nang mambarii. Di akhirat pian jua nang manjulungi. Kalu pang di akhirat tu ulun ampunya, kada jua. Di sini nang disambah, nang diitihi kebaikan pian. Di akhirat dijulungi surga, ya kebaikan pian. Nang baik tu jarnya pian, lain surga. Nah, ini nih, anu kelasnya tatinggi lagi durian dia ini, tabagus ini. Nini nah urang nang bapikir kaya ini nah, basadakah nang disadakahan ini manyumpahi. Baya dibarii duit, harau jukung dilarutakannya. Kada maanggap sidin, ujarnya kada papa, makin malarutakan, makin tambahi sidin. Kanapa? Ujar sidin, aku kada handak minta balas di sini. Dan di akhirat pun kada papa. Aku lawan Tuhan bila kaya ini, nang kujulung ini gin lain ampunku, jarnya ampun Tuhan jua. Han, ini urang nang sudah bujur-bujur bagamat maitihi kebaikan Tuhan. Jadi kita ini mun bagamat maitihi kebaikan Tuhan, hibak ai di awak kita ngini. Asa kadada lagi kita baisi kebaikan kita, cuma kita ni marasa-rasa kita nang baik, itu banar ai. Anu lawas batanam nang aku baik tu lawas tagaduh puhunnya, wayah ini hanya manabang. Maka puhunnya barinai ganal, parangnya halus, lalu layat ai manabang ni. Urang mulai lagi halus sudah. Iih, nang aku baik tu kada, nang baik tu pian Tuhan ai. Nang harat tu pian Tuhan ai. Nang baik tu pian, nang bagus tu pian. Ni lawas nang bagus aku. Memang dasar bagus urangnya, pambarian, panulungan. Nang langkar tu aku, dasar bungas urang sakampungan mamadahakan. Nah, tagaduh lawas nini nah. Jadi yang disuruh ni kita supaya kita ni pinandu lawan Allah. Lalu kita badua tadi pang, apakah memberitahu Tuhan? Kada. Disuruh Tuhan lah ya badua. Bilanya kabul, syukur. Bilanya kada kabul, kada apa-apa ai. Mun badua kada kabul, urang nang makrifatnya sudah sampurna, di saat berdoa tidak dikabulkan oleh Allah, inya memandang Tuhan ini batampai lawan diaku. Han, lucu kalo. Ada kita balain maanggap bila badoa kada kabul, purunya Tuhan kada mangabulakan diaku, han, kita kaya itu. Ada urang nang sudah kadada tujuan tadi, hanya Allah Ta'ala, baya badoa, maka langkap sudah salawat 1000, sambahyang tahajud, duha setiap hari, badoa satahunan kada sing sugihan. Dasar pian nang harat, jarnya Tuhan ai. Tuhan manampaiakan kaharat sidin pada sambahyang tahajud surang. Ada kita ni mangandalakan tahajud supaya doa kabul. Kada apa-apanya ai dianggap Tuhan sambahyang tu amalan kita ni. Artinya napa? Amalan ni makhluk jua. Ujar Tuhan kada kubari, napa ngaran? Tapi urang nang sudah pinandu lawan Tuhan, biar kada pian barii Tuhan ai, jarnya, di awak ulun ni gin hibak sudah kasugihan. Hah, anu kawa maitihi awak tu kawa. Di mana kasugihan di awak? Mata dua bigi julungi urang. Makanya ini berapa tahun sudah kita pakai mata ni nah, kada pernah membayari garansinya. Talinga, panciuman. Nah, berapa ni yang dijual? Samiliar gin kada menjual. Kira-kira guru andai satriliun urang nukari awak ikam. Bisa kada hakun kita? Kada hakun nah, balambak duit nah. Mata kucungkil jar urang dua bigi. Nah, balambak. 20 miliar, nukari mata ikam dua bigi, kucucuk jarnya mata ikam ni nah. Hakun guru andai? Kada hakun guru andai, kada langkar lagi guru andai. Ayo. Banyak kalo kasugihan sudah di awak kita ni. Jadi mun hidup nang kakaya ngini ha, kada apa-apa. Masih kada apa-apa lagi. Suah lah kita kada makan 3 hari? Kada suah. Kada suah. Sawat parut kita bakal ka Rasulullah tu sampai bakalang batu. Kita suah lah bakalang batu? Kada suah. Kada sawat bakalang tatakan galam di parut sini. Kada suah, galuruk sadikit gin bamasak sudah baras banyak. Ayo, Rasulullah sawat nah tiga bigi bakalang batu. Urang nang mulia, nang apa haja dipinta dikabulkan Tuhan, sanggup haja manyandang jua, menggambarkan lawan kita. Masalah di sini sakit kada papa, mudahan di akhirat selamat. Ya kita ni balajar di akhirat aja guru ai. Mun di sini kada kawa diapai lagi, apalagi tuha jua sudah barangnya. Nang kita nang tuha-tuhaan ni nah. Ni bapaling aja lagi, anu pola pikir ni bapaling, handak sugih buangi dahulu. Sanapa jua sugih? Tuha dah. 60, 70 tahun pamantang hibak sudah. Makan kada kawa salah-salah. Biar duit banyak, makan daging kada kawa, sanapa jua. Hah, anu bawakaf jar. Ih, bujur garang? Jangan-jangan basimpan bahimat. Nya kita ni bahanu guru ni lagi balum baduit. Kaitu ai. Aku jua mun sugih kita mun baduit ya gini aja. Majlis aku surang bari makani. Nah, ini lagi balum. Ya pokoknya nang kaluarga nang pina sakit-sakit kujulungi, kubarii, kada usah kuhutangi. Blang sugihakan Tuhan. Harau kada balawan badangsanak sakalinya. Hah. Anu kita diuji nyaman ni bisa gagal. Tapi bila diuji susah bisa tahan. Mun diuji duit banyak bisa kada tahan. Guru ai, jadi Tuhan bagus nang sederhana nang kaya ini guru ai, nang panting saminggu bakumpulan nang kaya ini, saminggu bakumpulan. Apa bakumpulan nang kaya ini? Kaina di akhirat hanyar tahu hasilnya. Sakali duduk nang kaya ini nah, andai kata dijahirakan Tuhan pahalanya, sampai mati kada habis mamakannya. Cuma mun dijulung di sini, sanapa jua tatinggal. Baik sugih di akhirat guru ai daripada sugih di sini, ya lah guru ai. Maka di akhirat itu sugihnya maling kadada, makan tahu makan tarus, kadada ka WC. Sini biar nyaman makan, bapikir ka jamban. Coba ya kita ka jamban, salawar nang kuning. Coba aja. Noh, nyaman makan deh, Pak Ibu. Oh, sampai nang, oh, bacigu sawat makan nah. Kanyamanan, imbah makan apa? Bapikir tu, mun kada katilang ka jamban dua aja jurusannya. Jadi lagi kan dipikirakan lagi, kanyang sudah. Tapi kalau di akhirat, kadada lagi nitu. Makan ha tarus, bapaluhan, bau harum. Wah. Ayo guru ai. Di sini bapaluhan. Makan-makan kasihan. Siup. Ih, apalagi kita bakas balingai, basinglit. Kakanakan kapit di katiak aja nah. 5 manit ini mangapit ke sana lawas. Lapas lagi kuning matanya ada badahak. Satangah hari wahinnya aja. Ngapa ja anak aku jadi wahin tarus, biliti bulu katiak pagat tarus di hidung. Coba aja. Amun di akhir kira boh nyaman guru ai. Mudahan kita selamat barataan. Kita mangaji kada lain mudahan tujuan selamat aja. Handak mati kada hancur kah? Kada. Nang panting selamat, hancur kah kada, kasarah Tuhan aja. Handak bakaramat kah? Kada. Handak supaya dipuji urang kah? Makin aja bakaramat aja kada hakun. Mun julung Tuhan pang, biar ha. Urang wali tu bakaramat, sini kada handak bakaramat. Ada kita ni nang kada handak bakaramat supaya bakaramat. Nah, ini nang lapasnya ini. Mangaji supaya bakaramat. Ada urang wali ini mangaji supaya pinandu lawan Allah, supaya mangarti lawan Allah. Diandak Tuhan miskin kah? Sabar. Diandak Tuhan sugih kah? Bersyukur. Dibari Tuhan bala kah? Sabar. Dibari Tuhan nikmat kah? Bersyukur. Supaya kaitu nah, anu kuntaunya dapat tarus guru ai. Julungi Tuhan sugih, oh, tamak bau barinya. Bersyukur aja sugih. Kita ni banu salah manafsirakan. Anu bubuhannya aja hartaku ni kan babarakat sako. Ngapa aja nang kawan? Anu kan batambah tarus. Hah, kita memandang berkat itu bertambah. Nah, ini nang kaliru kita menilai nang babarakat nih. Duitku ni ja batambah tarus, batambah babarakat ja. Nang bujur babarakat tu bukan batambah. Duit itu dibari Tuhan, sawatlah menggunakan kebaikan. Itu nang babarakat. Biar kada banyak. Ini betambah tarus, babarkat ja duitku ni jar. Mun pamalar jua, nyata ai. Ih, kapala iwak karing, tahan setengah bulan sabigi semalam, napa? Dijarangnya wara, nah, banyunya wara, angkitnya, kuahakannya, maka jamur pulang, napa ada kuran dia. Ih, banyak ai bisi duit. Ih, piasat. Mun ini ngarannya balum mati sudah piasat kuran dia, usah kuran dia, atau usah kita tinggal aja. Nah, jangan maasi berkat tu banyak duit, kada. Banyak duit, tapi duit digunakan gasan kebaikan, itu babarkat duit. Urang nang babarkat tu digunakan kebaikan. Amun duit babanyak, babanyak, tapi kada pambarian jua, di higa rumah mantungui tangis sampai kada bamasak. Saurang makalap langsa, durian, tiwadak, bajitingan di higa lalu. Nang di higa rumah, dia mancium baunya banar ai. Ih, nang batianan kasian tarukup. Nah, mahadang hidung lalungkang. Jaka diatari sabigi barang diisi di dalam. Nah, maka batianan di higa rumah, nang datangnya bawa durian bajintingan nah. Iya, nang kasian nang batian tu mahantai hidung di lalungkang kasian nah. Sampai tamimpi, tamimpi makan durian, iyo. Nah, jadi kita, ayo ha, supaya kawa bersyukur. Kaya apa caranya kawa bersyukur? Susah kawa bersyukur, pandang nang susah pada saurang. Tu aja caranya tu, logikanya tu nyaman aja. Rumah japin halus, banyaknya nang kada bisi rumah, bada es waranya. Hah? Tu kita kurihing aja, saurang bisi rumah, kada ada takurihing. Ha, ini nang daurnya. Apalagi pulang lah, duit pina banyak, harta banyak, baungut dua laki bini, nang apa ini? Ini dibari Tuhan banyak sudah, haji sudah, misalnya, ya Allah, duit banyak, awak sihat, bahalat sehari, bakalahi dua laki bini, bisukan mandi wajib, bingung di higa rumah, siang bakalahi, malam sarukui, satahun batasmiahan, berarti, nah, Hah? Ayo, ayo, bagi saja tatahu marina. Bagi marina kiamat kam. Mengatakan nang bari aja kita marina ya, tahu lagi. Ini nang anu anum aja pacangannya kuran dia, kuran dia bisa ya. Badua ya, kuran dia mudahan ya kalau. Ha. Ayo, jadi kita ini ayo aja apa adanya. Satu, sudah tahu Allah Ta'ala ini bersifat ilmu, tahu leres dengan segala keperluan kita, diulahakannya lengkap. Apa garang amalannya? Karena kita ngini diulahakan Tuhan dunia tertata dengan rapi, kita bagana di bumi. Langit diulahakan sidin supaya kawa hujan, pantas kaya kita di kurungan, tapi langkap diumpani, diharagu setiap detik kebaikan Tuhan kita pakai. Apa haja nang handak, iwak nang apa haja ada diulahakan sidin. Insinyur nang apa haja di Amerika tu kada kawa maulah iwak. Ayo, siapa maulah iwak? Nang paling pokok mulai iwak ni mulai nang halus sampai nang ganal, ulahan Tuhan barataan. Ayo. Nah, diulahakan semuanya keperluan kita ni diulahakan sampai bayi yang ada di dalam parut. Mun kita hitung-hitung lah, urang batianan tu nang kakanakan dalam parut tu kaya apa inya bahinak. Padahal urangnya halus nih, tapi hidup. Alahnya nang tuha-tuha nih buat di drum. 5 manit gin. Aturannya nang tuha nih kuat. Dipikir-pikir itulah. Buat dalam drum mantis, usah ditianakan di drum. Tukupi 5 manit, 5 manit aja gin, kira-kira 5 manit. Saku. Ih, mata nari pilik-pilik lagi, maangkat tangan kada kawa lagi. Ih, busak-busak kada betahan. Kakanakan tu lah 9 bulan bayi kita nih asalnya, bakal ingat pang bulan dia. 9 bulan, nang jadi bebinian tu kasian jua lah. Ih, maras bebinian nih, dah masuk surga barataan. Ih, kasian ikam melihat bini lah, mulai batianan bini kita tuh, liurnya saraba salah. Ih, ada urang baaruhan mengganang, ada kah aja mambariin. Ini urang batianan ini model pian, ada urang batianan nang baaruhan nang jiran ini sambil di kakatahuan nih kada mancik urang batianan pang buhan dia. Kalau pang di daerah di jiran ini berapa ikung nang batianan kada katahuan kawan abut kina. Apa jar kawan mendata urang batianan, kada jar kalau ada urang baaruhan bari, bagus ya pang itu, cuma berenai mendatanya. Kena abut pulang, viral pulang. Di jiran kami ada tujuh urang nang batianan. Ya, harau nah. Artinya mun baruhan julungi nang batianan tu. Kita kada biasa pang guring dia, ujar babinian nang batianan. Guring, laki saruan. Di kada guring bini nang batianan ni, nang mangidam ni, kalu ada mambarakat. Padahal nang masakan nang di higa rumah tu nah, lagi inya kada batianan, kada mamakan. Anu kada salira ja masakan sidin tuh. Blang batianan bisa basalira banar. Han, inya ganjil urang batianan ni. Banu handak makan buah apal, handak makan dalima. Nang gair banar lah makan kapala laki, daur. Ih. Oh, tatawa Guru Andi. Kada pang mamakan nang sasadikit haja Guru Andi. Kada banyak kah. Ih, ini mangidam ni macam-macam. Ada jua ja tahu bujur kalah. Tajauh pang lawan babinian ini nah. Anu mangidam jar. Katuju mancium katiak laki. Ah, bujur kah? Tahu am lah babinian aja ngitu, kita kada suah pang. Jadi bila parak lawan laki, buka pang katiak ja mancium ka katiak, han? Napa kah mudil jua? Ada nang kukus kandaraan, gua mudil. Handak mancium kukus kandaraan, kira-kira di sini kada pang masincis. Abahnya bunyiakan pang masincis, bahidak hidung di kalaput. Han, tahu bujur kah tu babinian kira-kira. Katiak. Nih. Coba. Mun mangidam nang sabuting tu atau jua buhannya nih. Di kalu ai bisa jua yang buhan deh. Kada hakun bapisah. Asa handak maulah ya misalnya. Bisa jua kira-kira kan urang jua lagi bini lah. Amun saurang jua maulai buntut laki. Ya kita ni babuntut jua, cuma buntut kita di kamuka. Itu aja masalahnya. Kucing babuntut ke belakang, kita buntutnya. Nah, tahu sidin, sidin lah jawab nah. Tahu, tahu. Nah, jadi buntutnya tuh hati-hati disisipan nih, makanya cuma kadang-kadang kita heran jua melihat lah, ajaib jua. Karena panas kada, kahujanan kada, kapanasan kada, maka hirang. Bingung jua. Aturannya itu beresih. Bujur lah guran deh. Jangan padahal bujur guran, kita pada katawan urang kita. Aneh jua. Burit nih nah. Burit nih aturannya kana panas kada, ungkai ja latat. Padahal kada sing kana panas napa-napa, sadang dipupuli guran deh. Tatap. Nah, jadi aneh kita, kadang-kadang kita aneh. Iya, ini kisah mangidam nih, mana katayau. Kembali bahwa Allah Ta'ala itu bersifat ilmu lawan kita. Sidi haragu sidin keperluan kita selengkapnya, bumi langit tertata dengan rapi kebaikan Allah, dan kita merasakan kebaikan Allah lawan kita. Apa kita nih adabnya lawan Tuhan? Tuhan ni nah baikan lawan kita, setiap detik kebaikannya kita pakai. Kita melihat dilihatakan, kita bagarak digarakakan, kita badiam didiamakan, tanpa bayaran, tanpa asuransi. Ayo, sawat berapa tahun, andai kata kira-kira lah kita ni nah dihidupakan Tuhan di dunia ni, masukakan Tuhan ka naraka, kira-kira masih baik Tuhan tu lawan kita? Han, ayo kan, masuk naraka tuh masih baik Tuhan tu lawan kita nih, ini kebaikan yang kita balas kita. Ada diadakannya. Kita lah nah untung ganal nah. Waktu di dalam parut mama kita, pernah lah kita berdoa guran dia. Kita aja kada ingat ya kalau, ya Allah, ulun jadiakan manusia, kada tahu. Cul ja keluar, untung jadi manusia. Jakanya imbah beranak, cus keluar jadi kucing. Siapa memprotes? Ayo, ayo guran deh. Ayo, mun Tuhan handak, baya keluar, miau ja nah. Nah, apa kabar? Ayo. Nah, jadi Tuhan tuh baik lawan kita nih. Apa garang akhlak kita nih? Satu, karena kita ini diberi kebaikannya, apa garang jar Tuhan? Rancaki beribadah. Rancaki tarutama sumbahyang lima waktu jangan tatinggal barang. Jangan sampai tatinggal. Kalu pang sambahyang nih, kaina ada nang kada basasambahyangan lagi. Iih, urang nang kada basambahyangan tu urang kada maasi disuruh Tuhan. Mun bapadah ilmunya saling tinggian pang urang dia. Ih, mun masih sambahyang ja balum lagi, balum napa, balum mati. Sambahyang nah. Sambahyang, jangan sampai tatinggal. Nang kadua, ibadah-ibadah kita ini Cangkali balajar ilmu agama. Kita ni mun kadada balajar ilmu agama, menghadapi dunia ini ngalu kepala kita. Mun kada bapikir ka akhirat sapalih, mun malihat di dunia ni haja kadada agama di awak kita, kadada waresnya. Duit banyak kaytu kada wares jua. Ngalu tarus kapala pusing, padahal duit sudah bamiliar-miliar di dalam rumah. Kanapa? Malihat urang ada 2 miliar, handak manyamai pulang, sampai 2 miliar, ada pulang nang 3 miliar, kada kasasahan kita. Kadada ilmu agama, lalu inya baanggapan bila duit banyak di sini inya sugih, nyaman, surga, inya mati gin kada ingat. Ha, jadi mun sudah ada ilmu agama, balalajar, apalagi kita sudah tuhaan jua, cucu sudah baisi, minantu baisi, haji sudah, rumah ada, sugih am sudah, sudah bapalingnya lagi, rancaki manuntut ilmu, rancaki baca sholawat, rancaki baca istighfar. Jangan tapi panguliming lagi lawan dunia ni, kaina mun dikukuliming kada hakun mati kita. Jaka manang. Ha, jaka manang ti napa kada? Ih, datang Ijrail, mati ikam, indah inya rami lagi. Nah, iya bakarasa nang bahawa lawan Ijrail, maka kadada pakuburannya kita ni manang. Biar jagau kaya ngapa haja, rabah waluh kada badaha dapatnya Ijrail tu. Nah, jadi cangkal-cangkal manuntut ilmu. Nang katiga, kita takutan maksiat lawan Tuhan dalam hati. Karena sifat ilmu Allah Ta'ala ini, dalam hati Allah Ta'ala tu tahu nang rahasia, nang paling dalam rahasia di dalam hati kita, tetap Allah nampak melihat keadaan kita. Nah, itu ngarannya kalau urang di dalam ilmunya tu al-ihsan ngarannya, makam ihsan. Allah Ta'ala tu maitihi tarus lawan hati kita. Nangapa nang diitihi Tuhan? Hati kita ni nangapa garang rancak dikiau? Bahanu kita ni rancak mangiau daduitan daripada mangiau Tuhan tu pang. Nang supaya kada bulih kah bagawi, silahkan. Badagang, bahuma, bagawi apa, silahkan, bajabat, kada papa, disuruh Tuhan bagawi ja. Cuma dicari waktu hati kita ni mangiau Tuhan. Jangan ngitu haja malulu. Tatangah malam, di bila waktu nang pina kada tapi mau guring, awak pina lada, mangantuk kada tapi pina mau taguring jua, ambil tasbih, kalau parlu baudu, bah baudu, sembahyang dua rakaat. Napa badoa? Kada usah panjang-panjang lagi kita nang tuha, ya Allah ya Rabbi, mudahan ulun salamatakan dunia akhirat. Dah, dah. Kada nang, ya Allah, mudahan sugih, ya Allah, ulun balum kada sabar lagi sugih nah, bahujung umur ni barang sugih, sanapai jua. Bahimat sugih, tuhaan sudah. Kada ja bagus, ya, ya sugih, miskin gin bagus, kena mun di akhirat nah. Nang miskin tadahulu masuk surga. Nang sugih tadudi. Handak tadudi kah, handak tadahulu kah, ini sama masuk surga badadua nih. Nang miskin masuk surga jua, nang sugih masuk surga jua. Ayo. Di akhirat kita menyasal, jaka tahu susah haja aku sumalam. Muha haja bubuhannya, surang badua bahimat sumalam. Ikam gini, bau nih. Ayo coba. Amun di akhirat tu kina nah, kanapa jar nang sugih jadi tadudi? Hanya hitungannya banyak. Kaya kita jua di pesawat tuh, urang nang di pesawat, nang suah naik pesawat tuh. Oh, malawas ka pesawat urang dia, macam-macam tanding dipaculnya. Hah, lambat. Ada nang kada babawaan ni bapanding kada, salawar katuk nang kada panjang kaya itu. Nyuruhnya lus saurang, lawas pula pada saya urang. Sama di akhirat tu kina. Kaya itu jua. Nang susah-susah tu mandusur. Lawan mun kita susah hidup, arti susah ni guruan dia sederhana. Kada pang susah, sudah bilang kadada jua kita, sederhana lah. Urang-urang nang sederhana hidupnya kada kaya urang, itu sudah urang nang diendeki oleh Allah, urang itu dicintai oleh para wali-wali Allah. Lah, di manakib tu. Asa kada suah tabaca pang guruan dia di manakib tu. Wali Allah senang mencintai urang-urang nang sugih kaya raya, asa kadada. Cuma kalau wali mencintai fakir miskin dan senang bercampur dengan mereka itu, ada. Ah, berarti kita mun takana di fakir lawan miskin ni, berarti termasuk dicintai wali. Amunnya Mana pakir, mana miskin, tapi kada baibadat, kaya apa jar? Mah biasa kedua kalinya nih. Nih, pabila bahagianya nih, nih. Nih, amun misalnya lah, miskin, pakir iya jua sidin. Cuma sambahyang kada, balajar kada, baamal kada, uma. Nini handak ka mana sidin ini barangkat? Iya pacangan piasat balalawasan, pabila bahagianya. Nah, artinya kita mun dijulung Tuhan susah tu jangan kecil hati. Kanapa jadi kita kecil hati? Kita handak di sini nyaman banar ya. Sebenarnya Tuhan manjulung lawan kita tu sesuai dengan ilmunya Allah, itu cucuk lawan kita. Kita narai bahaya, kita kadang-kadang lalu melihat rumah urang sugih, ya kalo, di Binuang situ nah. Bus Binuang situ rumah ganal, bisa mencita-cita pian tu. Ya, aku ja, jangannya rumah kaya Bus Siot nih jar. Sanggup garang bayar PLN-nya. PLN di rumah aja pokoknya deren kita. Kira-kira PLN beliau tu kira-kira bisa 20 juta sawa bayarannya. Belum menggaji nang tukang sapunya, menggaji Satpol PP-nya di muka, tukang jaga. Kita nang kada bajagaan ni gin, pipil lawan bini dah. Handak mancita nang sugih kulaan deh, nang di rumah aja biasa. Hah, artinya napa diandak Tuhan tu pas aja. Pas haja sudah nang kaya kita ni dilai, ayo ja. Misalnya ada sapat, kisah, apa ngalihnya? Ah, bila urang matari timbang, itu aja. Penting sembahyang tagawi, mengaji, sugih itu sudah. Itu sudah sugih kita sebenarnya. Amun sudah mengerti dan paham dengan ilmu agama, nang ini nang pas. Supaya di akhirat tu penyadang haja, lambat kada masuk surga, tadudi kada. Ah, mun urang manduur itu mendahulu, bah, uma nitu urang nang jadi kisah urang, kaina ada nang saparti kilat manyambar ja. Ngapa jar, tapi maka urang sugih pulang bulan dia. Maka tadahulu masuk surga ada sakalinya rupanya. Oh, sakalinya mambari urang anu kada batikas. Adalah. Nah, ambil. Nih, berapa handak dikilingannya? Ambil lah, sarah ikam aja, samnyang angkut tabawa, ampih aku. Hah? Kaya kisah Guru Sekumpul tu kisah. Nah, bukaakan sidin. Bib, kena duit gapit, ambil Bib ai, sarah pin aja maambil. Hah? Jadi kita bapikir dulu, bahuruk dulu nah. 20 apa jangan 5.000 aja jar. 5.000 jangan jar, 2.000 aja pulang. Bah, 1.000 aja, bah, 1.000 ini kada, napa lagi habis. Ayo, akhlak sidin Abu Guru Sekumpul tu luar biasa. Pamurahnya dasar itu. Nah, apa amalan sidin? Salawat. Salawat aja mun sidin tu. Salawat nih, Maulud Habsyi, Burdah. Bahkan ada kisah ai amalan. Kita ni guru andi dasar anu jarang jua mangiau Rasulullah, jarang sadikit. Cuma barang aja 100 kali kalas kita, lain kalas sidin. Cuma paling tidak kita mencintai sidin barang. Urang-urang nang tulak haulan lah beruntung. Bukan madahkan nang kada tulak kada beruntung, kada pang. Anu talabihnya. Tulak haulan misalnya ke Guru Sekumpul. Berapa? 4 jutaan urang nang hadir. Sakali bajikir 4 juta ulihi kita. Bulan dihantamnya 10 kali, 10 kali 4 juta berapa? 40 juta lah. 40 juta batahlil seharianan, munnya kuliah 40 juta, bisa kita mati sekalian. Ayo, 40 juta nilai diberi Tuhan per urang. Ayo, kaya apa urang deh? Kada salamat lah, bakaramat lah. Ayo, ikam. Ka Guru Danau tadi kita yang tulakan berapa? Anggap misalnya sejuta aja kita batahlil kawa sejuta guru andi. Uma 70 aja guru andi baliuran. Nang 70 ribu tu aja baliuran tu. Nah, la ilaha illallah, dah sampai la ilaha illallah. Ujar malaikat, napa di aja lagi dah tinggal. Ih, ini 70 ribu lo, asa kebanyakan. La ilaha illallah, pamulaan ni penapas saja pang guru andi. Bah, sudah ujung, la ilaha, la ilaha, jangan banar. Artinya bajikir tu biar santai ja, alun-alun, kada alun kada capat kada, cuma hurufnya dikanaakan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bahanu kita ni ada la ilaha ill, la ilaha ill, la ilaha ill, la ilaha ill. Nah, anu kita mandangar hati nyanyuk. Nah, bajikir pas-pas, biar alun, biar sadikit. Di Martapura tu pian kan tapi lawas ya urang bahaulan apa segalanya. Ada salalawi kali ya. Tapi urangnya berapa ribu? Pulang, pulang nih. Urangnya mun 200. Batahlil lima kali, berarti berapa? 1.000. Nah, kita nih Handak sadikit hanya batali salawi kali, urang lima. Lima kali salawi, 100 salawiannya ulih. Eh, urang nah, guru ji satumat ja di sini ja urang batahlil. Tuh kali aja nang banyak nih tuh. Jamaah tadi, makanya jamaah tuh rahmat ngarannya. Jadi kita padahal kita nang tulak haulan ni baungut banar ya jua. Imbah sampai di situ duduk di bawah pohon, ampar sajadah. La ilaha illallah. Kita sambil mangantuk kakauyuhan. Sama dapat. Ayo guran deh. Nah, jadi tuh untung kita beruntung di Kalimantan Selatan ini ada seorang wali Allah yang dimuliakan oleh Allah, tempat kita sabab beliau dapat syafaat. Ih, urang tulak ka Sekumpul tu bakaramat, marasa lah kita. Ih, Guru Andi bakaramat umpat, hari itu bakaramat. Di kampung kadada urang mangiau, anu, basaruan gin talikau bahanu. Ih, talikau. Baya umpat haulan, uma disinggahakan urang barabut, model payu, kapayuan kita. Ayo, marasa lah model kaya wali jua hari itu. Ayo, nah, Mang, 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 istirahat, Mang. Pin haus kan, tuh, sungai. Minyak, silakan bawa. Minyak kada mayu, bawa lagi ja sidin. Han, ayo kaya apa? Bakaramat kalo di kampung, rancak talingkau disaruan urang. Baya tulak ka haulan dihargai urang. Wah, ayo. Han, salawat ikam. Berat jua dia salawat nih. Ujar Allah Ta'ala ngapa? Bila urang nang ujar Rasulullah, siapa banyak lah, ujar Rasulullah nih, banyak membaca salawat selama hidupnya, maka kuperintahkan seluruh makhlukku memintakan ampun bila inya sudah mati. Tuhan nang menyuruh, bisa suranganannya ya. Kadada nang menyuruh. Kita mbah nulah nang kita ni urang parti nang kaya kita ni lah nang disuruh aja kan bisa upau urang dia. Ada ni kita menyuruhnya nang di laut ada aturnya. Bila ngalu kepala ada puskesmasnya, ada nang menyuntikakan. Hah, kita sini ngalu kepala siapa menyuntik? Tidak mau menyuntik. Ayo, pop mie, nasi goreng, sup, gratis semuanya. Tulak wahini, singgah, bayar, kada bayar. Anu karamatnya tinggal sudah habis. Tinggal. Nah, jadi kita ini bersyukur ada ulama-ulama besar. Mudah-mudahan kita kan setiap mi'raj kadang-kadang kan mahauli sidin. Mudahan kita dapat berkah sidin. Bukan artinya berkah sidin itu mudah melimpah lawan kita. Kada kita, anak kita barang jadi urang soleh. Kada anak kita, cucu kita. Kada cucu kita, minantu kita. Cintailah, ujar di dalam kitab Ta'lim Muta'alim, siapa nang mencintai ulama, kena katurunannya diupah Tuhan ada menjadi ulama jua. Mun kada anaknya, cucunya, mun kada cucunya, minantu. Wah, ada kira turunannya asal bujur-bujur mencintai ulama. Nah, jadi kita barang umpat dicinta nih barang bulan dia. Iya, baamalan sudah kada kaya sidin, sumbahyang balang macam-macam. Nah, iya, ya, jadi umpat modal cinta barang. Dan mudah-mudahan ujar Rasulullah, almar'u ma'a man ahab, urang nang seseorang itu beserta orang nang dicintainya. Nah, jadi kita nih marasa-rasakan ai, amun mencintai Allah Ta'ala, insya Allah selamat. Mun mencintai dunia, mati sakit. Itu aja masalahnya. Jadi kita berpikir-pikir, nah, beisi dunia kada dilarang, besugih kada dilarang. Nang dilarang dalam agama mencintai. Kalau pang kada boleh kasugih, kada. Silakan beisi napa kah, rumah biar amas sabukuan kada apa-apa. Nang dilarang tu mencintai. Kaya apa mencintai? Kada hakun berpisah. Kanapa kada hakun berpisah? Pamalar satangah mati, itu aja masalahnya. Nah, itu kada hakun berpisah. Jadi urang bersedekah tu malatih berpisah. Tunggal dikitan, karena kita suatu saat dasar berpisah bujuran, mati napa? Nah, mudah-mudahan, mudahan kita dapat mengamalkan satu sifat Allah Ta'ala berisi ilmu, agar kita ini merasa selalu diintai oleh Allah, selalu diitihi oleh Allah hati kita. Mudahan kita kawa merasakan, walaupun kada seharian, kadang-kadang 5 menit kah, 10 menit kah sehari, nang merasakan bujur-bujur hati kita ini ingat lawan Allah. Di saat sembahyang kah kita, nah, di saat tengah malam kah tapakur, nah, ambil tasbih, baca sholawat, senapa aja malaikat, dada itu memuji Nabi Muhammad aja. Mudah Nabi, handak sugih kah pian? Kada. Handak sihat kah? Kada. Mah bujur sudah bermula. Semalam handak sihat kah? Iih, langsung. Nah, jadi kita mudah membujurakan hati kita, walaupun meminta dunia itu kada salah jua, cuma Didiwasaakan diri kita. Beramal lillahi ta'ala, bukan lil pujian, bukan lil makhluk. Dan mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini, kita diampuni oleh Allah Ta'ala segala dosa dan kesalahan kita. Mudahan abah mama kita yang sudah berpulang ke rahmatullah, sidin mendapat berkah anak-anaknya menuntut ilmu agama. Mudahan di dalam kubur sidin dijadikan oleh Allah taman-taman surga ila yaumil qiyamah. Dan mudah-mudahan juga guru-guru kita bahari nang melajari kita alifan bahari, dan sidin sudah meninggal dunia, mungkin kita kada sempat membalas kebaikan sidin. Mudah-mudahan berkat kita menuntut ilmu, pahala kita ini juga melimpah kepada sidin. Sidin diberikan oleh Allah surga di dalam kuburnya sebagaimana kebun-kebun surga ila yaumil qiyamah. Dan mudah-mudahan segala hajat dan keinginan kita dikabulkan oleh Allah. Pun juga dalam kesempatan ini, mudah-mudahan orang-orang yang membantu di majlis kita, menyumbang dan sebagainya, mudah-mudahan segala hajat dan keinginannya dikabulkan oleh Allah. Mudah-mudahan usahanya lancar dan mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, taat beribadah, meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyat, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa qarabatina wa jiranina wa ahlina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilaina wa lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.